Mini feu redneck. Yup. Ils ont la bouche. On bouche la joie. Un peu de remover, ça a l'air que ça va pétacher. Ah non, mais deux. C'est un peu. Tu vas mettre ça dedans? Non, mais tu sais, si tu veux. Comme d'abord, non. Fuck it, man. Fuck bots business. Body feel it out of the C'est celle-là? Ah ouais, on fait, man. Crisser ça dedans, faut que ça explose. Ça, on ça passe. Ça va être beau. Oui. Et ma bière, moi, Chris. Une bière. Ça pétache-tu? Bière. Oh my god, c'est de bière. Dans un garage, man, les faits sont que soit tu cherches ta bière, soit tu cherches tes outils. Tu fais rien d'autre. Puis pour le moment, ben, tu te fais un gros feu redneck pis c'est plein de joie. Ma crise de bière est où? Pis la crise de corps, il est rendu où? Ouais, ça. en haut à côté du Cette petite tourne là est crissement long, il y en a un autre en bas. J'ai mis. Ta bière, je pense que Ma bière est là. On vient pas super en tout, ma calice. Vive l'alcool? Non, soyons à jeun. J'ai le goût de mettre celle-là juste la même, mec. Hein? Juste la même. Man, y'a pas de musique, moi, si dans 5 minutes y'a pas de musique, je dors. Fait que voilà.